Sekarang gak ada pikirannya. La ilaha illallah, paling artis-artis dangdut keliatin buat di atas panggung ketek ngablag, rambut beriap kayak kuntilanak kagak ada biangnya. La ilaha illallah, kayak rok tinggi panjang banget. La ilaha illallah, dilihat ada salon diangkat kakinya di salon. Wah ilah, depan panggung tinggi, bocahnya nonton di bawah kencang buat. La ilaha illallah, tuh bocah yang nonton ngap-ngapan di bawah. Itu yang bikin rusak citra dangdut begitu. Ayah Haji Rhoma Irama paling marah melihat ada pokok penyanyi dangdut lagunya begitu, pakaiannya sial dangkalan banget. Itu yang bikin rusak citra dangdut. Makanya kalau ngundang dangdutan gak apa-apa sih, gak fanatik orangnya, silahkan hajatan ngundang dangdut, tapi pakaian penyanyinya yang sopan dong, pakai gamis tuh kayak Cici Paramida, bagus, undang, cakep, keren.